Huijak koktwmani bisingtwi Jatrapur thanani police Borkhola amchaini khungsa mes malkhungo naitugwi manjakha kaibrwi drum bisingo 138 kg sidi kwran. Patimungo khoroksa borokno arrest khlaikha Jatrapur thanani police. Patimungno twi Jatrapur thanani OC Sitikanta Bordon sakha borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hai kheno phasal phungo Jatrapur thanani police Borkhola amchaio naisomwi tongwimani koktwma. Abai jorao no TR01D3432 marini khungsa Max malkhungno nugwi kasukha police. Phiyaba police no nugwi malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhungni driver, phiyaba kharwi manliya malkhungo tongnai tei khoroksa. Aboni yagulo a malkhung bisingo naitugwi manjakha kaibrwi drum bisingo 138 kg sidi kwran. হ্যাঁ, আজকে 11টা 5 এক খবর আসছিল গোপন ভিত্তিতে বরখোলাত একটা ডিআই গাড়িতে মাল যাইব। এ খবর পেয়ে আমি আমার স্টাফ সহ আমি গেছি। গিয়া সেটা সিক্রেট শোনার মাধ্যমে জানি বরখোলার সামনে, একটু সামনে একটা সোলিং আছে, ওই সোলিং দিয়ে আসবো। তো আমরা এখানে অ্যাম্বুশ বসি, অ্যাম্বুশ বসার পর একটু পরক্ষণেই ওই গাড়িতে এসে আমরা গাড়ি ডিটেইন করছি। গাড়ির ড্রাইভার, চালক আমরা দেখে বাকি গেছে। এর সঙ্গে অ্যাসোসিয়েট একজন রিপন মিয়াকে আমরা ধরছি। আর গাড়িটা ডিটেইন করাও দেখছি, গাড়ির ভিতরে চারটি ড্রাম আছে, চারটি ড্রামে আমরা গাঁজা ভর্তি, আমরা খুলে দেখি, ওজন করি 138 কেজি মতো হয়। এরপরে আমরা যে প্রসিডিউর মেনে আমরা কাজ করে থানাতে নিয়ে আসি। আমরা এখন আমি ওই বিরুদ্ধে একটা মামলা কাউকে গ্রেপ্তার করা সম্ভব হয়েছে কি? একজনকে ডিটেইন করা আছে। একজনকে করেছেন না? Paithago police a borokni mungwi kaisa dorbar yago naharwi patimungno twiwi chaitugwi naithungmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi bo chaitugwi naithungmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.